Kamińska Beata. Sumienie na dłoni. Pierwszą podał Bóg Najwyższy. Wyciągnął z łona matki i prowadzi, nie puściwszy jej aż do ostatniej życia kartki. Drugą masz wolną. Od ciebie zależy, komu ją podasz. Czy ubrudzisz ją pracą mozolną? A może jednak bez niej też ugrasz? Bo brud na sumieniu zostanie. Co wolisz ubłocić, ręce czy duszę swoją? Czy podoba ci się nieczyste granie? Czy chcesz naprawdę ciało ozłocić? Dłonie umyjesz od ciężkiej pracy, lecz sumienia nigdy. Zwykłą wodą się nie da. Choć je zakrywają, są i tacy, nie zagłuszą go przenigdy. Ty puścisz wiele pomocnych, odtrącisz te, które się wyciągają, lecz pamiętaj, że tą jedną cały czas trzyma Bóg. I choćbyś zapomniał, w snach nocnych nie pozwoli ci upaść. Więc szanuj drugą dłoń i bacz, co z nią czynisz. Niech to będzie na ranę maść i na wszelkie zło twoja broń. A potem czyste złóż do siebie i oddaj pokłon na kolanach. Zanurz się w podzięce, w modlitwy toń i szanuj sumienie i siebie.